Nyob zoo tag nrho rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg sawv daws. Nyob li hnub no kuj yog zoo siab txais tos nej sawv daws rov qab los koom nrog kuv tham pem piav txog dab neeg tsim kev lom zem ua si dua. Nyob li hnub no kuv kuj yog yuav rov qab los tham txog zaj dab neeg hais tias yog vim li cas nyob rau lub teb chaws Nplog thiaj li tsis muaj kev vam meej xws li luag lwm lub teb chaws, yog vim li cas. Yog li ntawd no thov caw nej sawv daws ho nrog kuv soj qab taug lw peb mloog mus ua ke seb ho zoo li cas. Es txawm tham tau li cas los thov nej sawv daws ho zam lub txim pub thiab. Nyob rau ntev niaj ntau xyoo los lawm, kuj yog tau muaj ib yim neej nyob rau sab qab teb hauv lub teb chaws Nplog. Nyob rau yim neej no kuj yog tau muaj ib tug tub lub npe hu ua Aib Xim Khoj. Aib Xim Khoj kuj yog ib tug neeg uas txawj ntse, kawm paub tau txhua yam zoo heev, thiab tsis tas li ntawd los Aib Xim Khoj tseem yog ib tug neeg uas muaj ploj siab dawb huv. Tiam sis vim yog lub neej txom nyem, Aib Xim Khoj niam thiab Aib Xim Khoj txiv thiaj li coj Aib Xim Khoj mus nrog uas hauj sam nyob rau hauv tsev hauj sam, vim yog Aib Xim Khoj yog ib tug neeg uas noj mov ntau heev, noj mov ib zaug tas xya tsu los twb tseem tsis tau txaus nws siab li, los yog hais tias twb tseem tsis tau tsau nws li, thiaj li ua rau Aib Xim Khoj niam thiab txiv tsis muaj tsab peev xwm uas yuav yug tau Aib Xim Khoj mus ntxiv. Yog li ntawd Aib Xim Khoj niam thiab txiv thiaj li tau coj Aib Xim Khoj mus nrog hauj sam nyob rau hauv vaj, puag thaum Aib Xim Khoj tseem muaj hnub nyoog yog 10 lub xyoo xwb. Txhawm rau qhov kom Aib Xim Khoj tau kawm paub txhua tsav txhua yam nyob rau hauv tsev hauj sam. Yog li ntawd Aib Xim Khoj thiaj li tau mus nrog hauj sam nyob thiab tau mus kawm paub txhua tsav txhua yam. Ces nyob nyob thaum Aib Xim Khoj muaj hnub nyoog yog 18 lub xyoo, Aib Xim Khoj thiaj li mam tau rov qab los tsev los nrog niam thiab txiv nyob dua. Tiam sis vim yog Aib Xim Khoj yog ib tug neeg uas noj ntau heev, ces Aib Xim Khoj niam thiab txiv thiaj li tau muab Aib Xim Khoj xa coj mus thov nrog txiv xeev laus nyob ua txiv xeev laus qhev. Yog li ntawd ces Aib Xim Khoj thiaj li tau mus nrog txiv xeev laus nyob. Ces txawm muaj ib hnub, Aib Xim Khoj thiab txiv xeev laus cov tub mab tub qhe lawv thiaj tau mus txiav tawm rau puag pem ib lub hav zoov. Ces hnub ntawd lawv thiaj li kom Aib Xim Khoj los ua su rau sawv daws noj. Ces Aib Xim Khoj thiaj li tau los ua mov, ces thaum ua cov mov rau ces Aib Xim Khoj thiaj li mus txiav ib tug duav coj los mus txhawm rau qhov do cov mov ntawd kom siav no yom. Tiam sis Aib Xim Khoj txawm nrhiav txog qhov twg los tsis muaj cov ntoo zoo txuas ua tus duav ntawd li. Ces thiaj li nrhiav nrhiav no cas muaj ib tsob ntoo dub nciab xwb, muaj tes muaj taw zoo yam li tib neeg. Ces Aib Xim Khoj kuj tsis xav dab tsi thiab thiaj li tau muab ib tug ceg ntoo uas zoo li sab tes ntawd txiav coj los txua ua tus duav coj los do cov mov. Tom qab thaum Aib Xim Khoj ua cov mov ntawd siav ua cas lauj kaub mov ntawd ces dub nciab xwb. Ces Aib Xim Khoj thiaj li yuav muab pov tseg no, tiam sis kuj ho ntshai tsam txiv xeev laus paub, ces lawv ho yuav cem Aib Xim Khoj thiab no ces Aib Xim Khoj thiaj li txiav txim siab muab lauj kaub mov ntawd noj tag. Ces tom qab thaum Aib Xim Khoj noj cov mov ntawd tag cas Aib Xim Khoj mloog nws lub cev cas muaj zog ua luaj li. Ces nws thiaj li sim muab cov ntoo nyob rau cheeb tsam ntawd lov no ua cas ho lov tau yam yooj yim kawg kiag li. Ces nws thiaj li sim muab tsob ntoo loj loj nyob rau ntawm uas nws ib sab ntawd lov no cas muab qhau tau yooj yim kawg kiag li thiab. Ces tom qab thaum nws noj lauj kaub mov ntawd tag ces thiaj li ua rau Aib Xim Khoj lub cev ua cia li ciaj ua nqaij toog txhav lau nqaij zeb txhav tsua, uas tsis tuaj yeem muaj ib yam cuab yeej twg los rhuav tshem tau rau Aib Xim Khoj li. Ces suav txij li hnub ntawd los ces Aib Xim Khoj thiaj li dhau los yog ib tug neeg muaj suab nrov npe, ncha lug mus thoob rau txhua txhia qhov chaw. Yog li ntawd thiaj li tau muaj ib hnub, txiv xeev laus thiaj li tau coj Aib Xim Khoj mus txhom ntxhw no. Tiam sis thaum mus pom dheev ntxhw xwb ces Aib Xim Khoj cia li dhia mus ntsiab nkaus ntxhw sab tes, cab los rau txiv xeev laus ntag lauj, ua rau txiv xeev laus ces yoob tag li. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd, nyob rau hauv lub nroog Vias Cas uas tab tom muaj kev vam meej, kuj yog tau muaj kev kub ntxhov mus rau txhua txhia qhov chaw, vim yog hais tias tau muaj ib co ntxhw qus li ntawm 1 lab tus uas tau los ua phem thiab tsim kev kub ntxhov rau niam txiv laj mej pej xeem tej qoob loo thiab sawv daws tej vaj tsev yam uas suav tsis txheeb. Nyob rau cov ntxhw no tseem yog Ib co ntxhw uas tsiv thiab nyaum kawg kiag li, uas tsis tuaj yeem muaj leej twg yuav mus tua thiab caum tau cov ntxhw no kiag. Thaum zoo li no lawm ces txiv huab tais uas nyob rau hauv lub nroog Vias Cas thiaj li tau pab kaj nrhiav neeg tuaj mus tua thiab caum cov ntxhw no, thiab tseem tau hais tias yog hais tias leej twg muaj peev xwm tuaj mus tua tau cov ntxhw no thiab caum cov ntxhw no khiav no ces txiv huab tais tuaj yeem muab ib nrab ntawm lub nroog uas txiv huab tais kav ntawd rau nws los ua tus kav tswj, thiab tseem yuav muab nws tus ntxhais rau tus ntawd yuav ua poj niam thiab. Yog li ntawd thaum sawv daws tshaj koob ntau xov mus thoob rau txhua txhia qhov chaw, thiaj li ua rau Aib Xis Khoj hnov li ntawd, ces Aib Xis Khoj thiaj li tuaj mus rau hauv nroog Vias Cas, txhawm rau qhov rhuav tshem cov ntxhw ntawm no thiab tua cov ntxhw ntawm no. Yog li ntawd thaum Aib Xis Khoj tuaj mus txog rau pem nroog Vias Cas lawm, ces Aib Xis Khoj thiaj li tau mus caum thiab mus nrog cov ntxhw no sib tua. Vim yog Aib Xis Khoj no yog ib tug neeg muaj zog thiab muaj txuj heev, ua rau cov ntxhw no tsis tuaj yeem yuav muaj ib tug uas yuav los kov tau Aib Xis Khoj li. Cov ntxhw no thiaj li raug Aib Xis Khoj muab tua tuag puv thoob tus dej Nab Khoom yam suav tsis txheeb, thiab uas Aib Xis Khoj thiaj li tau nrog tus huab tais ntxhw ntawm uas kav pab ntxhw ntawm no sib ntaus tau yam ntev kawg kiag li uas tau muaj yog xya hnub xya hmo, Aib Xis Khoj thiaj li tau muab tus ntxhw no tua tuag nyob rau lub sij hawm ntawd. Ces thiaj li ua rau cov ntxhw uas seem ntawd ntshai, ces cov ntawd thiaj li nyias khiav nyias rau nkag pem hav zoov tas uas tsis kam rov qab los tsuj hauv lub nroog Vias Cas no ntxiv lawm. Ces suav txij li hnub ntawd los mus ces nyob rau lub teb chaws Nplog hauv lub nroog Vias Cas no thiaj li sawv npe, thiaj li siav npe hu ua A Nas Cav Laus Lab Xab no. Suav txij li hnub ntawd los mus, ces tom qab thaum Aib Xis Khoj tau muab cov ntxhw no caum khiav tas lawm ces txiv huab tais uas nyob rau lub nroog Vias Cas no thiaj li tau muab nws tus ntxhais rau Aib Xis Khoj yuav raws li cov lus tau cog tseg, thiaj li tau muab ib lub nroog rau Aib Xis Khoj ua tus kav. Ces txij li hnub ntawd los ces lub nroog uas Aib Xis Khoj kav no lawv thiaj li muab teeb lub npe hu ua nroog Xis Khoj Tab Npoo no suav txij li hnub ntawd los mus. Tiam sis qhov tseeb lawm, txiv huab tais yeej tsis tshua txaus siab pes tsawg rau Aib Xis Khoj, vim rau qhov hais tias Aib Xis Khoj yog ib tug neeg uas dub tawv tsis zoo nraug thiab tseem muaj txuj ci siab heev. Yog li ntawd no txiv huab tais thiaj li xav lawm hais tias tsam muaj ib hnub twg Aib Xis Khoj yuav rov taw tuam ntuj tig rov qab los txeeb txiv huab tais lub meej mom rau yav tom ntej. Vim yog txiv huab tais ntshai tsam zoo li ntawd, txiv huab tais thiaj li tau ua txhua tsav txhua yam thiab xav lawm txhua lub tswv yim txhawm rau qhov rhuav tshem kom tau Aib Xis Khoj. Tiam sis huab tais txawm yuav ua li cas los yeej ua tsis tau li cas rau Aib Xis Khoj li, vim rau qhov Aib Xis Khoj yog ib tug neeg muaj txuj siab thiab nqaij toog txhav hlau, tua npaum li cas los yeej tua tsis nkag, tua tsis to li. Ces thaum zoo li no txiv huab tais thiaj li xav tau tswv yim tshiab thiab thiaj li dag ntxias txiv huab tais tus ntxhais. Ces txiv huab tais thiaj li nug txiv huab tais tus ntxhais hais tias, yog vim li cas Aib Xis Khoj yog ib tug neeg tshaj lij thiab tua tsis tuag? Yog li ntawd koj puas paub Aib Xis Khoj no nws ntshai dab tsi xwb? Yog li ntawd ces Aib Xis Khoj tus poj niam los kuj tsis nco qab xav txog dab tsi thiab, thiab Aib Xis Khoj tus poj niam kuj ho xav tsis txog hais tias nws txiv uas yog txiv huab tais no yuav muaj pluaj siab xav tua nws tus txiv pov tseg no. Ces Aib Xis Khoj tus poj niam thiaj li hais rau txiv huab tais hais tias, kuv los kuj tsis paub thiab, tiam sis yog koj xav paub no kuv mam li nug Aib Xis Khoj rau koj no. Ces txawm muaj ib hnub Aib Xis Khoj tus poj niam thiaj li tau nug Aib Xis Khoj hais tias, Aib Xis Khoj, koj yog ib tug neeg tshaj lij, nqaij zeb xav tsua, riam phom tua tsis to. Yog li ntawd ne, koj ho ntshai dab tsi xwb, thiab koj ho muaj khoom zoo dab tsi? Thaum uas Aib Xis Khoj hnov li ntawd ces Aib Xis Khoj kuj tsis nco qab ras txog hais tias tsam nws tus poj niam yuav muaj pluaj siab tua nws pov tseg, thiab vim yog txoj kev hlub uas nws muaj rau nws tus poj niam. Ces Aib Xis Khoj thiaj li tau piav txog Aib Xis Khoj lub neej ib puas tsav yam thaum nws tau mus nyob rau hauv vaj los mus txog rau thaum nws los nrog huab tais, nrog txiv xeev laus lawv nyob ua lawv qhev uas nws tau mus txiav tsob ntoo los dos mov ntawd rau nws tus poj niam mloog tas. Ces Ab Xis Khauj tus poj niam thiaj li rov qab nug ntxiv hais tias, yog li ntawd no ne ho puas yuav muaj ib yam dab tsi los yog lwm txoj hau kev uas yuav tuaj yeem txov koj tau no mas? Koj kuj pab qhia kom kuv ho paub thiab kuv thiaj li paub nrog koj ceev no. Ces Ab Xis Khauj thiaj li hais rau Ab Xis Khauj tus poj niam hais tias, yuav kom kuv ntshai mas tsuas yog kuv qhov chaw tawm rooj nkaus xwb lauj, ho yog lwm yam lawm ces yeej ua tsis tau li cas rau kuv hlo li. Yog li ntawd ces thaum Ab Xis Khauj tus poj niam hnov li ntawd ces nws thiaj li tau mus piav tag nrho ib puas tsav yam rau txiv huab tais uas yog nws txiv paub tias cuv ob ntawm Ab Xis Khauj mas tsuas yog nws qhov chaw tawm rooj nkaus xwb. Ces thaum txiv huab tais Vias Cas tau hnov li ntawd ces txiv huab tais thiaj li sab laj thiab nrhiav tswv yim txhawm rau qhov txov kom tau nws tus vauv uas yog Ab Xis Khauj xwb no. Ces txiv huab tais thiaj li tau tsim ib lub chav dej xab phob rau nws tus vauv uas yog Ab Xis Khauj ntawd tau siv no ne yom. No ces nyob rau lub qhov dej uas qhov chaw uas tawm rooj ntawd ces nws thiaj li tau kom Peeb Zeej Peeb Muas mus cuab ib rooj vos tooj vos hlau nyob rau sab hauv. Ces yog hais tias thaum leej twg los mus nphav lawm ces los mus zaum rau ntawm lub qhov viv ntawd lawm ces rooj hmuv ntawd tus tsum txhais cov vos tooj vos hlau ntawd ces tus tsum ya tuaj chob xwb no. No ces thaum uas tsim laib rooj hmuv thiab uas lub chav dej ntawd lawm ces txiv huab thiaj li tau ua ib rooj mov thiab caw kom nws tus vauv uas yog Ab Xis Khauj no tuaj koom. No ces Ab Xis Khauj thiaj li tuaj koom txiv huab tais thiab noj pluag mov no tsau ces Ab Xis Khauj thiaj mus siv chav dej na has. Thaum Ab Xis Khauj mus zaum kiag ntawm qhov chaw tawm rooj ntawd ces kuj yog ua rau rooj hmuv uas yog vos tooj vos hlau ntawd txhais ces ya plho tuaj ntsia kiag Ab Xis Khauj qhov chaw tawm rooj ntawd ti nkaus puag pem caj pas. Ces Ab Xis Khauj tus poj niam thiaj li hnov nti pig poog tom chav dej tod tuaj ces Ab Xis Khauj tus poj niam thiaj li los mus saib no has cas pom tus hmuv ces ntsia ntsees rau Ab Xis Khauj qhov chaw tawm rooj tuaj tshwm plaws rau puag pem caj dab. Nyob rau lub sij hawm no ces Ab Xis Khauj mam li nco txog nws tus xwb cov lus hais tias kom Ab Xis Khauj tsis txhob qhia cuv ob ntawm Ab Xis Khauj rau leej twg paub li. Tiam sis vim yog kev hlub npog qhov muag ua rau Ab Xis Khauj thiaj li tsis nco qab lawm, thiaj li ua rau Ab Xis Khauj tau ntseeg Ab Xis Khauj tus poj niam. Ab Xis Khauj thiaj li tau piav txhua tsav txhua yam ntawm Ab Xis Khauj rau Ab Xis Khauj tus poj niam mloog. Ces ntshe zaum no yog nws tus poj niam thiab uas nws yawm txiv uas yog txiv huab tais lawv koom siab tua nws pov tseg lawm tiag lauj. Ces ntshe zaum no nws yeej kawg yuav tuag xwb. No ces ua ntej thaum Ab Xis Khauj yuav tuag ces Ab Xis Khauj thiaj li tau thov thiab hais lus foom hais tias tsis hais hnub twg los xij, nyob rau hauv daim av Nplog no yog hais tias tsis teeb tsa a nas cav Xis Khauj tab npoos kom vam meej ua ntej mas nab qhos luam Vias Cas yuav tsum vam meej tsis tau, thiab txawm hais tias yuav vam meej los tsuas yog vam meej ntev li ntxhw nplawm pob ntseg thiab ntev li nab hlev nplaig xwb, yuav tsis ntev tshaj qhov no. Thiab yog yuav kom daws tau cov lus foom no mas yuav tau tsum yog muaj pob zeb ntab nyob siab dua tus niam dej Nab Qhoom, thiab yuav tau tsum muaj nab loj, thiab yuav tau tsum muaj ib pab ntxhw dawb uas coob heev tuaj tshwm sim nyob rau hauv lub teb chaws Nplog no mas cov lus foom no thiaj li yuav tag mus. Vim yog hais tias cov neeg nyob rau hauv lub nroog Vias Cas no tsis muaj kev ncaj ncees, vim rau qhov Ab Xis Khauj twb yog tus tuaj pab tua thiab caum tau cov ntxhw no tawm. Lub nroog Vias Cas no thiaj li muaj kev thaj yeeb nyab xeeb, los lawv tseem muab Ab Xis Khauj tua thiab no ces txij li hnub ntawd los ces nyob rau lub teb chaws Nplog thiaj li muaj kev tsis sib haum xeeb ntau tsav ntau yam, thiaj li ua rau lub teb chaws Nplog no tsis muaj kev thaj yeeb nyab xeeb thiab tsis muaj kev vam meej xws li lwm lub teb chaws. Mas vim yog cov lus foom ntawm Ab Xis Khauj no, ces nyob rau zaj dab neeg ntawm no ces tsuas yog piav los xaus tso tseg txij li no xwb. Ces txawm tham tau li cas los thov nej sawv daws ho zam lub txim pub thiab, mam li sib ntsib dua.